tere päevast, tulmikute sõbrad, hälvikud, ulmesõbrad, hälvikute sõbrad ja nüüd edasi. Ma olen üle hulga aja tulnud tagasi mängu Marsi äratamas, ehk Waking Mars. Ja minu eelmistest sessioonidest on möödunud, ma arvan, peaaegu aasta. Aga ma tulen siia tagasi sellepärast... Ai, kurat! Mitte sellepärast. Sellepärast, et... Mul on siin lõpetamata asju. Kõik need, kes on sattunud lugema väikest ulmeblogi Rujanaut, mis aastaga natuke on juba lugejaid kogunud, ja kes on sealt neid kokkuvõtteid vaadanud, see võibolla on märganud, et kuigi päris mitmed osad ja postitused sellest mängust on üleval, siis päris lõpplahendust ei ole. Ja päris lõpplahendust ei ole sellepärast, et mul tolle hetkel ei tulnud meelde, kuidas ma saan ühe teatud tüüpi lõpu juurde. Nii, ja see teatud tüüpi lõpp eeldab seda, et meil on siin koobastes kogutud teatud hunnik biomassi. Ja ma kahtlustan, et mulle ei ole see maksimummass veel koos. Ja sellepärast ma ei saanud seda asja kätte. Aga kuna nüüd sellest eelmisest mängimisest on nii palju aega möödas, siis ma pean tegelikult seda mängu natukene endale taas tutvustama, pean läbi käima oma käidud radu, kuigi ma juba tegin seda, ma tean küll. Aha, nii. Nüüd ma hakkan tšekkama, et kus on kui palju biomassi ja kas kuskil oleks juurde vaja. Tegelikult peaks olema niimoodi, et kus on tärnid täis, et seal on piisavalt... Aha, vat, siin on vähe. Nii. Siin on palju, siin on teised funktsioonid. Ja veel oli üks asi see, et biomass. Ja teine asja oli see, et mul oli vaja vist siit mingi infokild juurde saada selleks, et nagu välja nokkida, mida teha. Lähme siia praegu. Ja vaatame, mis meil... Go Gadget teadus otud. Lähme veel ühte... Ei. Lähme veel ühte kohta. Lähme siia. Siigi mitte siia. Ma tahan siukse kohta minna, kus ma saan lihtsalt ligi ressurssidele. See oli siis äkki siin. Ja esiteks ma tahan ennast ravida, et õigustada usaldust. Ja teiseks ma tahan koguda kõike ja palju. Nii, kogume sitta ka. Oh, sa juudas! Nii, see on minu. See on minu. Võtame selle ära. Joink. Vaatame, mida mul kui palju on. Mul oleks vaja juurde seda samuseid, neid kollaseid seemneid. Aha, võt nii, nüüd see poiss sõi ühe selle tüübi ära, tähendab, et ta seemendas nüüd. Nii, ja mis siin toimub? Miks seal midagi ei kasva? Võibolla ongi see, et ma olen jätnud nii-öelda pärastiseks midagi. Nii, ja siin on ka midagi pärastiseks jäetud, aga viskame siia siis... Tüüp, sa võtsid praegu nagu selle ära, või?
Ja ma arvan, ma ilmselt selle pärast olen jätnud istutamata, et siin on need näitajad on juba maksimumis. Ja et ma olen jätnud endale nii-öelda varu selleks, et ma saaksin neid samu mandavoskasid siin paljundada. Ja sellepärast ei kasvagi igal pool midagi, et ma olen jätnud varu, et ma saaksin siin käia ja biohäkkida ja insenüürida. Ma kohe orgunnin sulle siia ühe snäki. Nii, snäkk on. Super. Joink. Aha, ja kuna siin on see väikene magmajärvekene ka, siis ma pean jälgima, et siin oleks nagu natuke sellest puhvrit. Puhvrit istutada, puhvrit paljundada, seemendada ja nõnda edasi. Nii, konna jalad ja istume siia, jälgime natuke olukorda. Muuseas, veel üks huvitav seik, miks ma nii kaua olen olnud salvestamisest eemal. Ei ole mitte sellepärast, et ma ei oleks tahtnud mängida või ma ei oleks tahtnud salvestada. Tegelikult ma olen ka mänginud erinevaid asju, aga ma olen usinasti maale kolinud oma värke. Ja siis sellepärast ei ole olnud niisugust tühja sisustamata aega, et nagu võtta ja süveneda mängu. Nüüd ma tean, miks mul mõned kohad olid tühjaks jäetud. Selleks, et ma saaksin neid seemneid siia panna, issand jumal. Aga noh, see... Ei! Lähme ravima. Jah, et nende hõljukite või hõljurite suge... sihipärane paljundamine ei ole väga viljakas tegevus. See on pigem selline suunatud kaos. Eriti veel, kui on tahtmine suunata neid allapoole kuhugi. Sellest ei tule mitte midagi välja. Ma tean, ma olen proovinud palju. Aga jah, et... Tasa. Et jah, et te teaksite, siis hetkel, kui ma seda salvestan, minul akna taga on ahjaõrgorg, sügisesed metsad, laamendavad tihased, hiired, kes söövad seepi. Nii et ökosüsteem siin ja ökosüsteem seal. Aha. Oi, ma olen nii palju seda jalgpalli mänginud. Fuck. No, ei. Ära mine sinna üles. Ma tean küll, et see on mõtetu vaev. Aga ometi ma üritan. Nii, aga nüüd vaatame, mida mul taskud täis on. Nii, mul on sitta, mul on seemneid, mul on kõike. Ma arvan, et alustame siis sellist väikest ringkäiku. Siia ei ole mõtet minna. No lähme siia. Paljundame natuke. Kuna on maksimum, siis ta ei paljune. Muidugi. Seda ma unustasin. Ei! Kõtt! Nii, jah. Võta see endale kätte. Või... Noh.
tähendab sinna kuhu võetakse. Seal on see tüüp. Jaa, mul on tunne, et siin mul ei ole mõtet midagi teha. Lähme järgmisesse. Siin oli õue mineku koht. Uhuu! Ja siit tuul viis järgmisesse koopasse. Juhuu! Siin on nüüd järgmine peatus on siin. Ja kõrvale põikina võin mainida, et ma väga loodan, et kõik mu salvestusseadet töötavad, sellepärast, et ma ei teinud proovi tükikest ja nüüd ma ei tea. Ja ma kohe üldse ei viitsiks uuesti kõike seda teha ja rääkida. Nii, juh! Vahi, kus siin on varandust. Nii, siin idee järgi just kui oleks maksimum, aga... Äkki... miks ma ei saa minna? Miks ma ei saa võtta? 6, 5... Nii, proovime seda... Proovime nagu rammu lisada. Siis on nagu eriti maksimum. Aha, nii. Ja ma arvan, et see oligi üks nendest eesmärkidest, mis mul jäi eelmisel aastal või siis talvel, sügisel, kevadel pooleli. Et nimelt siis selline... kuidas ma siis nüüd ütlen? Üleküllastamine. Elurikkust meil juba on, aga et elu üleküllastumist veel mitte. Võtame igaks juhuks selle. Ja vaat, see on üks nendest kohtadest, kus ma väga tunnen puudust sellest kohaliku koopa väiksest kaardist. Ja siin elurikkuse nimel ma mäletan, et oli kasulik mitte üleliia mandavoskadega jännata sellepärast, et muidu nad võivad välja surra. Ja seda ei taha mina mitte. Nii, väetame. Aha, nii, üleküllastumine jätkub. Siit ma saan endale kollase seemuska ka ju, jess, okei. Nii, väga hea. Rändame korraks. Nüüd kui ma enam vähem juba tean, mis ma teen, rändame korraks siia külluse aasadele. Üritame endale komposti juurde tekitada. Nii, kas siin on keegi kõngenud? Jaa, palun mulle kõik. Uhuu! Ei, mitte mina! Oi ei!
Ja see on surmalõks. Ei! Ei, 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 ei! Lähme korraks mujale. Siin on jah, et paanika tegelikult ei aita. Küll aga on võimalik olukorrast pääseda siis interfeisi abil. Juhu! Nii, kui palju mul nüüd on seda? Paras jagu. Ma tean, miks seal midagi ei kasvanud selle pärast, et ma tahtsin neid suunata. Biohack, biohack, biohack. Peaaegu! Fuck! Lennake, lennake! Põrgake, põrgake! Jaa! Ei! Ma ei kontrolli seda lendu eriti, ma tean. Sa juba olid seal pinnases. Mine siis juurdu, palun. Please. ma mäletan. Ma ju sain neid paremini suunata siis, kui ma neile midagi pihta viskasin, eks ole? Oi, või siis mitte. Ei, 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 seda ma ei tahtnud praegu. Ja ka seda ma ei tahtnud praegu. Okei, ma pean arvestama, et siit... Ei! Ei! Biohack! Go, go, gadget! Okei, ma tean. Ma passin peale, kui siit tuleb nüüd mõni. Ja nüüd mul said plahvatavad asjad otsa. Ja ka siin on biomassi vähe võitu. Ahaa. Nii, aga siit ma saan endale laskemoona. Thank you.
Jaa, nüüd ma näen veel võimalusi siin. Oodatud. Aga äkki. Kas siin oli mingi see teema, et siia, ja siia vist kukuvad? Siin oli nüüd see, et ta suretab välja siit midagi või? Aha, sinul said seemned otsa, okei. Siin on tegelikult selleks biomassi võtmeks ka pigem vist need igasugused mutukad. Tegelikult olekski vist hea panna neile siia üks see sama lihtne põhitaim, põhieluvorm. Sellepärast, et siis nad saavad kõik siit manti. No, tüübid nivertsid ära nüüd selle või? Okei, seda ma praegu ei tahtnud. Lähme korraks jälle siia. Mul hakkab tekkima juba mingisugune kontseptsioon ja mingi ettekujutus endale, et kus ma olen, mis ma teen, miks. Ära kukku üle, serva! Joink. Väga huvitav on see, et ta näitab just kui tal on maksimum käes, aga tegelikult ju ei ole.
Jälle ma katsetan seda sama, mis enne ei õnnestunud. Aha, nii, tegelikult ma tahan veel ühte asja katsetada. Ei, mitte seda. Ei, seda ma ei taha siin hakata. Neid asju ma ei taha siia. Ma tahan siin natukene hävitada. Mitte väetada, vaid hävitada. Nii, võtame siit veepumbad maha. Ja nüüd saab siia tulla see. Saab tulla, ma ütlesin. Ja jälle ma läksin paanikasse ja lõin ta kursilt kõrvale. Oh, häda küll. Aha, nii, üks läks siia. No kas läheb siia ka? Viis. Päris mitte, aga tingimused on loodud. Nii, hakkame jälle sitta korjama. Tuleb tõenäoliselt hästi pikk salvestus, sellepärast, et ma ei viitsi siin vahepeal mingisuguseid lõikeid hakata tegema. Ma lihtsalt küttaan järjest. Aha, siin toimus väetamine praegu. Küttaan järjest oma seda väikest aiandus- ja kaevandusretke. Okei, nii neid semuskaid mul on nüüd juba peaaegu maksimum, väga hea. Kui palju mul sõnnikut on? Mitte piisavalt. Siin on veel loodud tingimused ühe niisuguse asja edenemiseks. Tõenäoliselt juhtub see siis, kui ma ei vaata. Ja ka siin on tingimused. Ja siin on tingimused, et surma saada. Ups. Millal sina viimati pungusid? Aha, väga hea. Ja palun nüüd siia kõrval lapile. Okei, ma arvan, ma jätan need tüübid siia nüüd. Peaaegu! Ühesõnaga, ma... Yes! Haha! Nagu ma ütlesin, ma nüüd jätan need tüübid siia omi asju ajama ja lähen tagasi siia süvakambrisse.
Nii, sest siin on veel päris kõvasti minna, enne kui maksimumi saavutame. Ja kuna siin on meil jällegi väga, väga mitmekesised eluvormid, siis on nagu hea siin soodustada väga erinevaid tingimusi. Nii, siia paneme teile ühe klassikalise, mis teid toidab. Oota, kas sul ei ole vett vä? Aga küll vesi tuleb ise. Vaatame kohe, näed, vesi tuleb. Nii, sinule oleks vaja väetist. Kädä on se, et ilmselt nad siin ei püsi hästi. Ja nüüd ma pean üles otsima, kus kohas siin on. Vaat siin ka ei püsi. Okei, ma arvan, ma ei hakka sellega jändama. Vaid selle asemel ma otsin üles, kus on siin nende varavedajate tüüpide urgas. Ja soodustan nende. Vaat siin nad ongi. Aha, ma juba aiman, mida ma siin olen üritanud saavutada. Lend perse, lenda alla poole. Nii, põrgake, lennake, tiirelge, jaa, väga hea, allapoole. No sa oled peaaegu iga koha peal, mine nüüd sinna sisse. Nii, teeme nüüd siin niisuguse sita tempu. Et suretame siit need välja. Sellepärast, et siis saavad siia tulla hõljukid. Nii, jaa. No kuulge, pinnas on ette valmistatud. Tulge nüüd! Ma ei lase teid siit välja. Ma olen nagu väike kork. Jaa! Yes! Ja sina ka! Sest kui ma saan siia need hõljurid kasvama, siis on sellist tihket massi. Garanteeritud biomassi palju ja olemas juba ja siis siin need igasugused väiksemad tüübid saavad mütata ja varieeruda, kui tahavad. Kas tõesti? No come on! Kuule nüüd! Jaa. Oi! Mitte seda ei tahtnud maa. Ma tahan siit sinna. Ei, mitte sinna. Siin kohal on paslik jällegi meelde tuletada, et ma seda lendranitsat ma ei kontrolli nagu väga niimoodi väga otseselt, vaid ta käib väikese viitega
ja siis tal seda sellel mudelil ei ole õhus paigal hõljumise funktsiooni. Selle ma lülitasin välja. Või täpsemalt ma valisin selle mudeli, millel ei ole funktsiooni. Nii, aga vaatame vahepeal, mis meil siin need tüübid teevad. Kas meil siin peremehed elavad või mitte? Aha, ma pean neile vist siia seemneid juurde panema. This is not Octo. It is his transmitter only. It must have become detached. It is 72.405% likely this transmitter was confounded with a protocap by Psychot Autobiotes. Scanning. This transmitter experienced a distress of deactivation approximately 24.57 minutes after the commencement of Octo's mission. Hardware failure. That explains why Octo stopped transmitting and why he left behind a trail of camera modules. He hoped to maintain contact with the surface. Vaata, ma ei mäleta, kas ma juba sain selle info või ei saanud. Igal juhul väga põnev. Nii, paneme teile siia toitu juurde. Neljas veel. Aha, nii. Ja tõmbame uttu. Ahaa! Väga hea, siia on kasvama läinud asi. Nii, siia peaks panema väetist. Kas tuli siia? Ei tulnud, raisk. Ja sai ka otsa, assa kurat. Nii, mis meil siin on? Magma. Okei, ja siin on nende nagu see algpesa. Ai! Mul perse põleb. Me käime seal taganurgas ka veel, sest ma ei mäleta, mis siin oli. Kui siin on mingi väga urru auk, siis ma lähen lihtsalt kaardi rakendusega välja siit. Ja siin on väga urru auk. Nii, siit ma saan nodi. Siin oli veel üht-teist teha. Ma küll enne suure suuga ütlesin, et ma ei tee nagu mitut juppi, vaid lasen nagu järjest ühe soojaga edasi, aga on siuke tunne, et ma võin nüüd täitsa edukalt väikese vahe teha, sest nüüd mul on meeles, mis või täpsemalt ma suutsin tuletada, mis mul pooleli oli, mis on eesmärk. Nii et ka see praegu ei ole veel päris viimane osa. Kohtume natukese aja pärast. Aitäh vaatamast. Näeme jälle.